GIONATA BASTA COMPRARE PIZZA NONNO QUANTO QUAIO QUANTO OPRI LA PIZZA DAMMI LA PIZZA STRONZO Io voglio fame Ti piace la pizza No la pizza se minchia non mi piace la pizza Dammela a GIONATA NONNO ma NONNO attento ti bruci No non mi brucio è soltanto pizza NONNO che vuoi fare con le pizze che abbiamo O tre NONNO Oh Sei pazzo eh NONNO che vuoi fare con la pizza Vediamo Che cazzo NONNO Che cazzo fai Questa pizza fa schifo Dammela stronzo La pizza fa schifo davvero NONNO ti prego basta Sei proprio pazzo Si Pazzo sono pazzo Guarda i compri Cazzate Guarda che la pizza ci vuole tanto per farla Nonno Non mi interessa Non dividere il cipolla eh No Ti parte la pressione Che disturbi la cucurino eh Dai Sediti con la sedia NONNO Ancora rompi i coglioni tu NONNO pensavo che ti facesse la pizza NONNO è vero Pensavo che ti facesse la pizza Poi non piacevi le cose Poi rompi le cose NONNO che problemi hai davvero Ti squaglio la capricciosa Stronzo Cosa tu hai problemi Sei Dov'è la pizza Come dov'è la pizza Tu l'hai rotto prima Ah Scrappi i pene NONNO Mi sta bruciando la pizza Eh NONNO è Cosa tu l'hai rotto prima Cosa tu l'hai rotto prima Cosa tu l'hai rotto prima